Hello guys, good morning bekkunore. Ei tumi sei paro hinade mui bara nangotte, ei so. Mui bara nangor alu loi del mixture, ei tumi sei pariba alu tunan. Ei. Ei tumi sei paror. Iyot alu mixture age, te aro del agon mixture. Hele singuri jani hele puro sot. Te guys, tumi hi nang hoide bhat rano no rano, mui do ene bhat je rano, nijo hebode bhattun hette no rani do je rani hei pare do. Senotte mui mane ecche bhat ton mane mui je rani hang, ranong. Te iyot tumi sei paro delan eye, dello del hakke mane alu meje dibo. Ei delun mane odoradon. Te indi bhattun, bhattun eye hakkon lagibo aro pudibak. Ei iyot do bhat agon. Te iyen tumi sei paror iyen hi, hangra gulo aro beledi alu, bigun mixture. Ei ye. Tonan mane, tonan bapele age odore odorai. Te ei tonan mane baneyong. Hangra gulo loi alu mane bigun mixture guri siyen baneyong. Te siyen banana poredi. Te mane ikkunu mane iye del tonan mane banangotte ai de. Te ju ju bekkunore patturu turu. Te benne utte good morning bekkunore. Te aja gorong mo video bo hinade tumi seba. Te video bo dol pele malen ekka comment, share guri do. Te indi ye so, indi so sol jari jurai, sol jari jurai bhat paddi lungi, bhat ton bek sara olo. Indi solun aro hoikko jaribar agon. Ei tumi sei paror. Benne ole mane mui jebang hamot. Benne ole hamot jebang, senotte puro benne gumottun uri mudubar hinade tara tacche hinade puro ham jamala oi. Te ekko mane pani nei, pani mane hakke animboi, hebar pani. Ei ye tumi sei pariba. Humot pani nei ei siso. Ei ye humot pani nei. Tonan mane sara oi, te mane mui pani animboi. Te pani ano nai. Bhat jokkolem. Bhat jokkolem ole mane ye iyot. Tibinno ye mui doda toyong. Ei tibinno. Tibinno doda toyong. Te bhat jokkole jokkole he hai ready o ai. Te mo somajjeun ebak, mo somajjeun somot jebongoi. Te tumi more sei pariba, guys. Te mo dokke guri mileuni ole ham no guribak parapang. Mui milettun bej mui dole ham gorong mui. Sol jarong, ei je bhat rana, ton rana, pani bona, bek sob kiju mor. Te video bo gom pele malen ekka like, comment, share guri diba. Ju ju bekkunore patturu turu. Thank you.